Wolfgang van Skedda, ce célèbre balcon. Et ici, nous entrons dans le tableau noir de la ville. Carrefour où Bruxelles se voit de haut, car quand on met du sel sur les plaies, aïe, ça fait mal, hein, ça fait mal. Regardez, là, au fond, un jardinet étouffé. Là, au fond, un jardinet étouffé. Un jardinet. Elle a toujours été la ville, la capitale. Dans mon enfance entourée de villages, Bruxelles a toujours été la ville. Dans mes premières leçons de géographie, il y avait Bruxelles, décentrée vers le nord, et Sainte-Cécile, petit point placé à l'extrême sud sur ce territoire que seuls les locaux savent belge. Le mot province a échappé au reste du pays, qui pense qu'on est luxembourgeois. Pourtant, il y a bien une frontière tout à côté. 6 kilomètres plus bas, c'est la France. Sainte-Cécile, village gommé enveloppé de forêts, de champs et de vaches. J'y ai vécu des années sauvages, à apprendre la vie en m'emplissant les poumons de ses odeurs les plus grisantes. Celles des troncs tout collants de résine, complices du craquement des épines rousses sous mes pas. L'odeur musquée et pénétrante des chevaux, alliée au souffle chaud de leurs naseaux dans le creux de ma main. Celle du fumier brûlant qui fumait sur ma fourche, puis dans la brouette que je portais toute l'après-midi, aller-retour incessant entre les boxes et le tas bien plus haut que moi, large de quelques mètres, embaumant la paille marinée d'urine et les déjections plus ou moins fermentées. Celle de l'herbe fraîchement coupée, des ballots de foin et de paille, des rangeux piquants. L'odeur des fougères et celle des genêts gigantesques qui délivraient un bruit relaxant de bâtons de pluie en cognant contre mes étriers de plastique. L'odeur de l'eau trouble et stagnante des mares qui s'assèchent et celle des rivières qui courent, glacées entre les joncs. La puanteur des chiens sous la pluie, l'odeur des batraciens que j'ai toujours associée à l'estragon. L'odeur boisée des chats qui rentrent le soir et ronronnent, les flancs sous mon nez avide, leur museau humide cherchant ma joue. Les odeurs du dehors qui vit. Dans ce contexte, Bruxelles, vaguement intimidante de par sa qualité de ville, est longtemps restée indistincte. Couchée sur le sol à plat ventre sur mon atlas, ce n'est pas elle que je cherchais. Je prononçais tout bas les noms d'agglomération les plus abracadabrants en fermant les yeux pour tenter d'apercevoir ce qu'ils dissimulaient. Jusqu'à mes 18 ans, les souvenirs que j'ai de la ville sont flous, à l'image du caractère abstrait qu'elle avait pour moi. Je suis entrée en conflit avec Bruxelles quand elle est devenue réelle. Avant ça, je n'avais rien à craindre. Elle ne me connaissait pas. À la rentrée, Bruxelles indifférente est devenue étouffante. J'avais des comptes à rendre, comme toujours, puisque toute ma vie j'avais été élève. Aujourd'hui étudiante, je ne prenais pas la peine de cacher que Bruxelles me mettait mal à l'aise. Elle me le rendait bien. J'avais le tournis, rien n'avait de sens, et je me sentais flotter entre la pollution et la camisole. Louise, mon amie, était plongée dans sa physique quantique, sa chimie moléculaire et ses labos. Elle ressemblait à un chat, la tête prise dans l'anse d'un sachet en plastique s'asphyxiant. Et elle avait l'air d'aimer ça. Alors j'ai fait ce qui est propre à l'humain. Je me suis rapprochée d'autres êtres vivants en quête d'amitié et de sens. Dans le bourdonnement des cerveaux rassemblés, j'ai trouvé Alice. C'était une Iranienne née à Bruxelles, et elle s'était mise en tête de me faire aimer sa ville. Mais le chocolat royal du Caf-Caf sur le campus du Solbosch et les pique-niques sur l'herbe de la plaine étaient des bonheurs volatiles. À peine avalés, les moments s'envolaient. L'intenable désir de rentrer à la maison me suppliait d'aplatir Bruxelles pour qu'elle redevienne un nom sur la carte de mes 10 ans. Dès septembre, le périple Sainte-Cécile, Libramont, Bruxelles-Schumann ou Delta était devenu un calvaire incessant. Je faisais des va-et-vient chaque semaine, vivant en apnée jusqu'au prochain vendredi, jusqu'à ma prochaine bouffée d'air frais. La forêt.
Alice pensait me rendre le sourire en m'emmenant au bois de la Cambre. Je n'avais jamais rien vu d'aussi déprimant. Une forêt en cage que l'on enferme à chaque coup de vent. Pour ce que j'en savais, Bruxelles se contentait de son apathie, de sa flore grotesque et du fourmillement des étudiants. Un jour pourtant, je ne sais pas ce qui m'a pris. J'ai croisé un chien et je l'ai suivi jusqu'à la Grande Place. Bruxelles avait toujours eu pour moi l'apparence d'un chien errant. Trottinant mollement sur le trottoir, la ville venait de se matérialiser. C'était une boule de poil hirsute et sale qui me promenait sans se retourner avec la conscience fine de l'emprise qu'elle avait sur moi. Je me suis fondue dans son rythme et les regardais fouiller les poubelles de ruelles renfrognées. Bruxelles bouffait ses propres poux. Puis, relevant la tête, elle repartait en se léchant la truffe. Au fil des rues étroites qu'elle empruntait, pressant l'allure, j'observais les courettes des cafés, percevant les détails que la laideur cachait. Ce jour-là, sans m'en apercevoir, j'ai foulé les pavés de la Grande Place seule pour la première fois. À mes pieds, le chien s'est brusquement arrêté et m'a regardé gravement. Il venait de perdre son médaillon doré, vestige de sa jeunesse domestique dont il semblait ne pas se souvenir. J'ai ramassé le collier qui jurait avec les poils encrassés, entremêlements puants. Levant les yeux, j'avisais enfin toutes ces constructions étriquées et verticales. La maison du roi, l'hôtel de ville et toutes ces maisons hautes des siècles passés ornées de frises, de guirlandes et de sculptures. La Grande Place, le joyau de la capitale, le médaillon du chien errant. Je le tenais serré entre mes doigts. Bruxelles ne pouvait plus rien me faire, mais elle aboyait bêtement, sans agressivité, sans détresse, sans but. À partir de là, rien ne s'est accéléré, mais ma concentration était extrême. Je rêvais de rentrer chez moi pour de bon, de ne plus jamais dépendre de Bruxelles. J'imaginais ce moment de liberté qui me rendrait mon effervescence naturelle. Je ne voyais que l'oiseau. Et quand enfin la fin vint, je pris mon envol.